Hnub no rov qab tuaj txog teb tsawb dua thiab na. Lub neej ua zog ces tsuas pom nyob teb tsawb thiab pom nyob pem ciam teb Suav nkaus li xwb. Yeej tsis tau nrog tej phooj tej ywg koom noj koom haus thiab tsis tau nrog poj niam me nyuam nyob hauv vaj hauv tsev li. Khwv tshaj plaws li na. Lub hauv no yog lawv lub tub yij na, cov tsawb nyob rau hauv. Ces hnub no lawv tsis tau ntim na, tag kis mas lawv thiaj ntim na. Tag kis lawv mam ntim rau kuv lub tsheb na. Cov tsawb lawv muab txiav tag li, tshuav cov yub tab tom ntsuab xiab, lawv tseg cov yub no. Yuav rov qab laib txiav rau thaum lub 11 12 hlis ntuj no. Ua neej rau saum tauj tsheb nkaus xwb. Tsis laib mus vaj mus tsev li, nco pem vaj pem tsev kawg nkaus li na. Yog phooj ywg sawv daws leej twg nyiam tiag no los rau rau siab kawm ho tuaj nrog peb khwv nyiaj khwv txiaj raws mab raws suav thiab, ho yog hais tias leej twg tsis nyiam no los nrog poj niam me nyuam nyob thiaj tau nrog poj niam me nyuam nyob ua ke, thiaj tau pab kwv pab tij pab neej pab tsav thiab thiaj li tau nrog poj niam me nyuam mus ua liaj ua teb. Ho cov zoo li peb no ces tuaj caum mab caum suav, tuaj nrhiav raws noj raws haus nrog mab nrog suav no ces poj niam noj ib qho los yus tsis tau nrog poj niam noj, ho yus noj ib qho los tsis tau faib rau poj niam noj li lawm. Mas yog yus txiav txim siab ua ib siab tau mas thiaj li tuaj tau thiab. Hnub no kuv yuav los qhia no cov 16 lej no rau nej na. 16 lej no mas nws zoo li no na. Sab tom no mas nws tseem yog nyob laus xwb yom. Ces koj ntsaws no mus rau pem no ces nws yog lej ib. Ces koj tshua tus xib pij hauv no, xib pij hauv no, koj dij tus xib pij no ces koj tsuj qha tso ces lej ob lawm os. Ces thaum koj yuav los no no ces, los nram no no ces koj yuav tsum txo tus xib pij los ob no, ces rov qab pais, pais ces mas no koj xav mus tau ces koj rov qab dij ntxiv yom. Rov qab dij tus no ces tsuj qha tso thiab nws thiaj li mus rau tus lej tshiab, nws loj zog ntawm tus lej ob thiab na. Rau qhov tias nws ib tug lej nws muaj ob tug lej nyob hauv no xav. Ho thaum es koj khiav txog peb, ces koj dij tas, khiav txog plaub koj rov qab dij tas txo tas lauj no ces koj ho yuav pais rau hais no xav yom. Hais no ces koj qhaub rau tom no lawm, koj qhaub tom no ces koj khiav ib yam sab tom no thiab. Koj qhaub no ces nws zoo nkaus nws plam ib teg no rau tod ces nws muaj vaj no tod thiab na yom. Ces koj rov qab ntsaws no pem ncaj ncaj no ces lej, rov qab dij xib pij no lej thiab, tsuj qha tso, koj nco ntsoov tsuj qha tso. Ho nram no ib yam nkaus, thaum koj no koj tau muab tus xib pij no tso thiab. Pais lias mas pais li ntawd, tiam sis yog tias ceev vab thaum koj khiav ceev lawm no, xws mus tias koj xav qhab los yeej laib kawg, koj tsis xib pij los koj cia li ntsaws no ntsaws no los yeej laib yam nkaus. Pais no yeej laib yam, tiam sis nws qhab ib tug lej ib tug lej lawm os, thaum koj pais li ntawd na, nws tsis yog pais lej lias lawm os. Cov tsheb tsis nws muaj ntau ntau yam tsheb yom, ib txhia ces nws muaj tus no yog laus hais, laus hais hauv no, ces nws tsis muaj kiag qhaub os. Ces tus xib pij yeej yam tus no mas lawv ua tus xib pij tau tom sab tav lawm os. Laus hais nyob hauv no lawm, tus xib pij nyob tom sab tav lawm no na, nws zoo ntawd na. No mas nws yog tus xib pij nyob hauv no tiam sis nws laus hais nyob tav toj lawm na, kiag qhaub na, tias kiag qhaub no. Tsheb no ces tej nab caus hauv no ces yeej tib yam nkaus xwb na, yeej tib yam nkaus li txhua txhua lub xwb thiab na. Tiam sis nws lub cov no nws muaj tus li thaj no, tus li thaj no pab thiab ces zoo nkaus lub tsheb thaj xab mais zog, ho lub kab tuj cas ces nyob hauv no na. Ho sab tom no los qhov muag teeb thiab tav lij qhov thaj nkaus. Qhov no yog qhib fam kuv poos na, qhib fam kuv poos na. Ho nej yuav xav kom es lub kauj no tshoom siab tshoom qis ces yog nyob hauv no na. Nyob rau hauv no na, nyob ntawm no na, nyob ntawm kuv lub pob lus taws no na, nyob qhov no na. Xab tej qham nyob no du lug na. Yog tus twg tsis paub es mus tshoom lub kauj ces txav lub kauj no kom tshoom siab tshoom qis ces yuav tsum rov qab lub taws nias hauv no yom. Xov qab lub taws tsuj no ces koj tsuj no ces koj tshoom lub kauj no ces pais los xab npais na, pais los xab npais di na. Ho yog hais tias koj tsis tsuj lub hauv ntawm no yeej tsis muaj qhov chaw rau koj tshoom lub kauj no, lub kauj yeej txav mus tsis los tsis laib no xav yom. Txhua txhua hom tsheb mas nws nyob ntawm no xwb, nws nyob rau qhov no xwb qhov chaw txav na. Tiam sis cov xab tej qham no nws tsis yog nyob no, yog nyob hauv ko taw hauv no na, nyob kiag ntawm xab tes no. Thaum koj rub kiag fam kaus poom hauv ces los ces koj yuav los qhib ntawm no, muab qhov no nias los saud na. Koj twb nias no saud ces fam kaus poom qhib kiag. Lub tsheb no tuaj tom Nplog no tau ib xyoos no lawm, lub tsheb no puag puag pam av lawm. Uas hnub puav no kuv rov qab mus fij tau pais no kuv los tsav lub auto no ces kuv mam thaij rau nej saib hais tias qhov twg yog qhov twg yom. No ces zoo no na. Yog hais tias nej xav tshoom taub hau no xav yom, nws siv qhov no na, nws siv thaj xab maim heev, nws tsis zoo ib yam li lwm yam tsheb peb siv na. Koj nyem lub no na, nyem lub no ces, koj nyem lub no ces lub taub hau tshoom na, tsa taub hau na xav. Hais no rau sawv daws xwb. Yog hais tias tsis siv, nws siv li no thaj xab maim tshaj lwm hom tsheb thiab os. Lwm hom tsheb mas koj tseem mus nias pob los yog mus rho pas tshoom, rho pas tshoom thiab lauj. Cov tej khab no los yeej zoo ib yam nkaus li lwm yam tsheb xwb. Tej no ces yeej tib npe tag nrho. Qhia nej cov mus tsav tsheb ncaj cov dab tsi, tsheb muaj lub es npab es lawv tiv lub cas me no, lub cas liab liab me no, lawv tiv, lawv tso es rau saum roob qhab, kuv mus tiv rau nej saib na, saib yog tiv li cas. Thaum koj los txog no ces koj yuav tau qhib roj thiab pawg lub pom no, ces fais cig ntsuj xiab na, cig ntsuj xiab ces koj mus taum lub no tiv cav na. Khiav rau txoj xaim no, khiav rau txoj xaim no los mus no, ces no phauj saum taub hau na, koj los txog hoob qhab no yom, ces koj yuav tso es ces koj muab lub li moj me me no coj los mus nyem na. Lub es npab no zoo no na, ces koj nyem ces nws yeej kis no vwg txias yuav tuaj na. Tiv kiag na, tuaj cov cua txias zias xwb. Ib me pliag ces txias li txias xwb hoob qhab no. Koj pw, thaum twg pw tsis tau ces tso ces txias zias xwb. Lub caij ntuj sov los koj yeej pw tau tib si. Lub neej tsav tsheb ces nyob zoo li no xwb na, yog tias phooj ywg leej twg nyiam tiag tiag mas thiaj yuav tau tsav thiab, yog tsis nyiam heev ces hais kiag tias zoo no xwb tiam sis thiaj tsis tau tsav thiab. Thiab kuv los tham ib los ntxiv thiab yom phooj ywg sawv daws yom. Nej, nim no cov nyiam los yeej nyiam kawg kiag, nyiam tias nyiam xyaum tsheb no tiam sis kuv hais rau nej tias nws nyuaj tshaj plaws na. Nej lub tsheb nej tsis tau txawj thiab, hauj lwm los nej tsis tau paub thiab, xyov yuav ua hauj lwm li cas li cas thiab. Ces nej qhov twg los nej tsis paub ces hais kiag hais tias nej ua hauj lwm ces lawv yeej tsis yuav nej ua hauj lwm na. mas yuav tsum yog nej txawj tsav tsheb thiab nej tsum paub tias hauj lwm yog zoo li cas thiab lawv txib yus lawv hais me yus nkag siab ntau mas lawv thiaj yuav yus ua lawv tus tsav tsheb thiab na. Yog hais tias koj txawj tsav xwb koj nkees nkees ces lawv tsis yuav koj thiab. Ua neeg nyob mas yuav tsum haum dab nquag txhua tsav txhua yam na. Nej kuj comment ntau tuaj rau kuv kom kuv pab qhia rau nej no tiam sis tsuas yog qhia tso rau YouTube no xwb. Nej los nej nyob nej ib qho, kuv los kuv nyob kuv ib qho ces qhia tsis tau na, thiab tsheb los tsis yog kuv lub thiab kuv tsav rau Suav xwb ces hais kiag rau nej hais tias Suav yeej tiv tas yus nraim thiab ces yog Suav pom ces Suav yus laij yus tawm hauj lwm thiab no ces nyuaj nyuaj. Es nej muaj sij hawm muaj hauv kaj no ces nej mus kawm lwm yam tsheb kom nej txawj lawm no ces tshuav lub thaub qab xwb lauj no ces nej mam li hu tuaj, muaj hauv kaj los qhia nej thaub npaj nyob kuv xwb es kom nej paub tias yog thaub qab zoo li cas, cov tsheb laj no ho thaub zoo li cas yom. Ho yog nej tsis tau tsav tsheb dua ces nej nim no xav kom peb qhia los peb qhia tsis laib rau qhov nyuaj nyuaj, lawv maj maj hauj lwm ces lawv txib kom peb mus sai sai lawv npav xuab moos peb mus no xwb ces peb yuav qhia tsis tau rau nej, thov zam txim thiab na. Es yog tias lwm hnub leej twg ho txawj xav thaub qab no los muaj kaj sib hu xov tooj, muaj kaj nyiag qhia tau no los mas qhia nej thaub npaj puas kom nej paub tias thaub qab zoo li cas yom. Ho hais txog ntawm peb hauj lwm no ces hais rau nej tias tsis tas koj yuav paub lus Suav los yog tias koj paub hauj lwm lawm thiab koj tsav tsheb zoo lawm ces Suav yeej yuav na. Hais kiag tias lwm tus mas kuj tsis paub tiam sis ib yam kuv xwb kuv yeej ua hauj lwm ntev tsav tsheb ntev los na tau 10 xyoo no na. 10 xyoo no tiam sis yav tas los ces peb ua hauj lwm tau nyiaj hli tsawg tsawg nyob rau khaj thiab nyob rau tej npaum li xav me me ces tau ib hlis 2 lab tawm 3 lab no no xwb ces twb tsis txaus noj tsis txaus haus yom. Tiam sis tam sim no muab hais los tias muaj Suav nkag tuaj thiab, peb kuj laib nyiaj siab lawm thiab, ho txawj tsav cov tsheb ntev ntev no thiab ces yeej qhais dua li peb niaj hnub nrog peb me nyuam nyob lawm na. Ho yog cov muaj hauj lwm lwm yam ua es ho tau tau nyiaj no los kav tsij mus ua lwm yam thiab txhob tuaj tsav tsheb thiab. Es tham li ntawd rau phooj ywg sawv daws na, sib ntsib dua lwm daim clip video.